Ӕмӕ ма растдӕриддӕр уӕлдӕфӕй чи ртахт, уыцы хабар нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны. Турцийӕ уӕлахизимӕ. Ӕртӕ сахаты размӕ паратхэквондист Гӕззаты Спартакимӕ хӕдтӕхӕг йӕ цӕлхытӕ ӕруагъта Беслӕны аэропорты. Ирыстойнаг лӕппу ссыдис дунеон чемпионатӕй, уый цыдис Анталийы. Аэровокзалы спортсменыл сӕмбӕлдысты йӕ хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй баисты сӕдӕйы бӕрц. Сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ Гӕззаты Спартак рамбылдта сызгъӕрин майдан. Лӕппу тох кодта уӕззау уӕзы 75 килограммӕй фылдӕр. Финалы фембӕлд индиаг спортсменимӕ ӕмӕ, куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй йыл фӕуӕлахиз. Ацы ӕнтысты фӕстӕ Гӕззаты Спартак ссис фондз хатты дунеон чемпион паратхэквондойӕ. Индусимӕ хыл кодтон Индийӕ, зын уыдис, фӕлӕ рамбылдтам. Хӕдзары мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уырдӕм дӕр дзырдтой. Бузныг сын, алкӕмӕн дӕр чи ныл тыхсыдис, кӕй уырныдта, что рамбулдзыстӕм Ирыстонӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг, стыр бузныг мӕнӕн афтӕ кӕй встретить кодтат, уӕ цардамондон байвӕрд.